Ahile tuni hiche lekhathot hi ana ve kit hitiuvin. Ahung kithot ni nia chu vet ding kati ahile, phat kana pe thei poi na. Ajeh chu hiche ho manlou a phat suhlut sanga thil apoimo jo ding tamtah ana kibol jeh in phat kipe man poi. Tuni hin time pass tobang ga ve kit hitiuvin. Ipi imudoh thei uva, ipi seidoh thei kit uvem ga ve hitiuve. Hiche lekha hung kithot hi ngai uvo. Houbung lamkai ho le haosa ho henga hetsahna kiti ahin. Inam sung uva nitina tanglou a nampi dia taokhomna umsun chu GMFDI S Khomunnom ahi ti koi jousen ihet u ahi. Hilai muna hin imatia umkha lou lai, a-o tah a Pathen lhagao vilna kidang tah phat phat in aum jinge ti jong ihesoh kei uve. Ama thupeh juiyin imi isateu koi houbung ti datkhan umlouvin lungkhat tah in mi tampi nitin in ataokhom jing uvin. Tuni nikho 21st January 2026 nikho in ni 875 ataokhom nikho ahitai. Nampi kitundoh dia mi jousen bol thei thei ibol jing lai uva, taona mun dehna a kigihna thusoh press release houbung phabep le haosa phabep in jong akhomi taona panla ho khosung dalha dia gihna anei u akihen ahi. GMFDI muna thilhung ho hi avel vel in kholchilna kinei jin, Pathen a kon mong ahi, avel a photchen ahi e. Chule loitum sema houbung thah tundoh ding tohgon jong ima anei pouvin, nampi damna ding le kitundoh ding atuppi pen u ahi ti mudoh ahije. Hia chu tunung tuban le hilai nampi taokhomna muna panla ho chunga khanset koiman ibol talou diuvin thupeh khoh tah hung kinei e. Tantih neilou a tao jing dia thupeh ihi toh lhonin akoi koi taona a panla cheh ute. First Thessalonica bung 5 chang 17. Keima, PS Haokip, President, Kuki National Organization. Hiche lekha kiso chu iboncha in isim soh kei ta diu katahsan in, tunin video hung kisem pan jongle. Chulai a lekha sopa in ahin sei chu ivet na hile, eitia umkha lou, a-o tah a Pathen lhagao vilna kidang tah, aphat phat in aum jinge ti hesoh kei uve. Chu hi kasei. A-o tah a Pathen lhagao in avil chu koijin naseipeh u ham? Na Pathen pao in eisol ahi, tia Koubru le Shiva nakou lut uva, achei cheina, keima na Pathen u ahi kitipa chu hilou ham kati chu. Hichun nalhep lhah uva, tua Pathen, Pathen nakitisah u hi jachat um hilou ham kati chu. Angol penpen nahinau suhlahna hi chu. Ahia chu thilha hou uvin tia kisei le nahon Pathen o jeh a nakigel kit uva hita hi. Nam lamkai penpen a kigel hon jong houbung ho jong, nangho jong nale hil uva, nale gih kit uva. Pastor houbung kiti chu Pathen in athua atun houbung ahi. Thilha houna kiti chun koi thuneina nanei uva houbung hi thupeh nabol ham ti hi tunia nakikhol diu hi kadei jo ahi. Houbung kiti hi gamsunga lhagao dinmun vekol ding ahi. Houbung chunga thunei ding koima umlou ahi, Jesu Christa bou ahi. Hia chu Jesu Christan athu dungjuiya aphudoh houbung chungchanga hi thilha hon tha nei theilou ding. Houbung jong ahetpeh lou. Taona mun kiti chu Pathen jong ahetpeh lou ahi tin het diu ahi. Pathen lhagao kitin, tua hi a-o a vilna ding koima khang umpoi, koima mi jong umpoi, Bible a jong mu ding umpoi. Hiche ho chu, hoilai chu navet uva, avel vel a, Pathen natohna ahi, Pathen ahi ti chu naphotchet ham kati chu. Thilha pu khat hung kilep ma na Pathen u kahi tipa chu hichu. Bible khel lamdang dinga keiman kahe nai tia nahung lhem lha pau chu hichu. Hichu hoilang Pathen e natiu ham, ipi ham naphotchet u chu. Chinkholam mingolnu kichepna khu navet uva chu ho photchetna ahi nati dan u ham. Thilha houna ahi bouvin naho le naho kilhem hih uvin ti kaseidoh nom ahi. Nahamdoh seh uleh. Pathen len jo ham, mihem len jo ham nati uvin, hiche thilha ngol ho ho hi. Na Pathen pao chu alen joi nati u hin, mihem ho sangin. Hia chu na Pathen pao alen jo pa, keiman kahe nai kiti pa chun, hiche lekhabu hi nana jihpeh u hi. Ipi sem cha hi. Hiche ve tong na lekhabu cover la ipi um a. Na nam diuvin tao tao te hih un. Keiman kahe nai. A call for spiritual revival and social reformation. Hiche hilou Bible sanga, thuguh loupi tah kiphonna lekhabu Pathen in eipe tauve, nati pen u chu. Hiche hi chu la, hiche lekhabu hi chu la. Na nam diuvin tao tao tahih un, keiman kahe nai nati uva. Ahile na Pathen pau thusei ngailou beh uva nanghon lekha su nabol kit uva. First Thessalonica bung 5 chang 17 toh, tao tao jing, tao, tan ti neilou tao jing di kiti toh nan kimeh be kit uva. Taona mun hi nakiti kit uva. Hiche taona mun a dinga ahung lou jouse thilha nati uva, ahung lou jouse apengthah lou nati uva. Thilha thusahna natao uva. Nampi taona mun dinga nangho le nanghon mi nakitep kit u. Na Pathen pau thu nangailou piu chu la. Nangho le nangho na Pathen pau thu ngailou a, iti dan a Pathen hou, Pathen thu dungjuia kiputdoh houbung ho chu, nangho na thu a na control got ham kati chu. Jachatna ilah diu ahi ti kaseidoh na. Chu na Pathen pau o hi chu. Ahile chu Doctor Hegin akicompose ham chu. Doctor Hegin akicompose ham. Iti dan a Pathen thusei nati pen ma chu Doctor Hegin chun iti dan a chu ama ngaidan a kijih thu ham le. Na nam diuvin tao tao tahih un, keiman kahe nai kiti hi. Iti mi hi jong nahi uva hitia hi, nangho le nangho kilhem lele jing nahiu ham kati chu. Na Pathen pau in tao tao tahih uvin ti chu. Tao da jing tang u. Nangho taona mun a kilep ma Chingkhulam inchen semna dinga, nam pumpi nanghon nagih lele diu ahipoi, Pakai mina ngailutna jal a katem nahiu ahi. O, hia chu hiche chungchang thu hi tamtah ha seibe pong kating. Lamkai le lamkai ho kihiltosah ahi tiuvin. Hiche ipu Singson in thu nasei pen chu thilha hon chu phatecha nana ngaiphat diu ahi ti kaseidoh nom ahi e. Ikihinsona ding meithal chu ithina di jong hi thu. Ithipi ngam a chu itohna lang hi concentrate ihol. Hia chu nam sunga hi mopohna jat jat kinei. Itohna lam chen gunchu tin, kitah tah in pan la leu hen. Ipi ham lhasam ding um a. Mi ngam ana che le kei jong kache nom. Min bol pe, pe le kei jong kape nom. Hitabang khat mi na hi, phanopna khat chu kinei jong le. Athupi pen chu, tuna kei hi ipi kahi ham ti hi kihet ngai. Thingnoi khat in katoh di ipi ham ti. Oja khat in atoh di ipi ham ti akihet ngai. Pastor Reverend in atoh ding ipi ham akihet ngai chu. Hijeh a hi mi khat in kai le kop gamtin kop khom a lolhin ding kiti hi losapna ding hi bou chu. Hijeh a chu kati lona chu, neocha khat kaga pat cholna chu. Neo lai thusim a kihung che a. Ama khu ami na mong mong khu Pathen thu ngaisah mi na hin thu na chu. Koi ham na Nagaland a kium khom lai jang chu. PS Haokip. Tu jingkah chu chomkhat kakihoulim lhon nang chu kasei na. Lamkai hon, imopoh ni kihet nungai. Hiche lam thu khu eiho. Na phat na hapeh val jong khu. Numei chapang gei jin. Angaithem thei lou ahitai ti chu kaseipeh chu ma. Ipi din donbut nam he pa? Ima jouse hung phatante ti chu. Gal a um tapoi ati ho vel khu na doh kha lou ham? Hiche chu, hiche na. Hia chu sei ding lom chet. Amo le mo kihiltu le aphai tan. Aval ha sei be pong kating. Kisei sao diu ve le Pu Singson jong hi Chingkhulam in Kaosi ho manchah ahi antipi kit ding o. Ama lunglam lou lou chu thilha angoh jeng hi. Chule Bible chang khat gasim beng kating. Proverb bung 28 chang 9 nan kichen tah in asei in. Mi khat touvin danthu ngaina ding akol a ahei mang ahile, ataona jeng jong thet um tah ahi, ati e. Pathen thu toh kitoh lou, Pathen deisah lou, Pathen hetpi lou a taona chu ni 1000 mang intin, kum 10 mang intin, kum 100 mang jong leh phachom lou ding. Hia chu thilha pu khat hung kilep lutna, chubana Pathen hung hi kiti chu. Thilha le Pathen chu platform khat kishare tu dan a nasei uva, chulai mun a chu nampi taona natiu chu kilhepna la, kilhepna chungnung pen ahi. Hia chun lamkai le lamkai hung nakihiltu tauvin, hichea hin Pathen in chihna nahin peuvin tin, houbung sung lhagao dinmun, nam khankho, Pathen aphalanga ding nahin mangcha soh kei tauvin ti chu kataona ahi o. Chuchu hung hin tin, chulai a hi, thilha ngol kichihsah khat hi gave kit hitiuve o. Tuna Pathen iti chan ihu vang uva ken kalungdonna pen le ahet thei louna u hi ipi ham pastor ho hi kalungdong ahi chu. Hisei kit ing kate. Athi jouse hi Pathen angoh u chu. Naja kha uvam. Number 4 a thipa jong ama le ama kikhai ni ho jong Pathen in atha a asei chu la. Ipi ti a approve ti peng kate. Pathen patsah tuna hin khu be atiu chu na. Ne te ma kasei. Ajo sei u chu Pathen in phasah alou pi chu. Pathen in damdong a kum 70, 80 hing dinga Pathen provision la lo purpose u mai chu la. Ipa la le khambong cha cha thi o, number 4 a. Pathen in atep pi, Job lekhabu bung 14 chang 5 khu asim uva. Pathen in nikho tep sai ati. Hiche mai mai khu he lo chu la. Pastor tamtah in, hiche le khu, upa tamtah in, mithi ui teu jong le, Corinth bung 15 khu sei in tin. Itobanga thi jong le thokitna, rapture a hung tho ding sei kit uvin tin. Akikhai mipa jong rapture dinga vui u ahi. Association convention ana ngai kit uvo. Na mi vui ho jong, atho dinga na vui u. Number 4 pa jong. Third pa jong, athi ding, akivui pa jong chu. Rapture a, Pakai Jesu ana kilamto dinga, ilhan doh hi. Pathen Bible na het lou ham kati. Apengthah, Jesu Christa hinna nei ho, rapture a thi ding bou. Jouse sei hitao. Na certificate um hile, mission na toh hi ve tao chun. Bible na jil u jong, mission na toh an ding deichat na na jil u ham. Lhagao mang man na ding ahipoi, na thil jil u hi. Tuna Pathen iti chan u. O thil ngol pa na ching ta ve. Gimnei pat ita chu. Pu Khaipu na lu lo dot dot a nuisat chu athupi pen ahi jeng o. Hitobang mi ngol ho hi alou bei jeng e. Upai mong mong lou e. Ana ngo thilou ho ban Pathen toh kihou a kingaito chu. Pastor hon amaho tahsan le dungjui a Pathen mina kicholdo ahitai. Pa koma choldo chi tai. Anop nop dinga thoudoh ahitai tia avui u chu ipi si jong. Nangho thilou ngol pen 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 Pathen a hou a kigel uva. Chule hiche laiya Doctor Hegin WhatsApp status khat hi in thot uvin a. Ga sim hiti ve, ga nui hiti ve, ka sim lha chu ka che ti nuijat chu ka, nangho jong na nuijat khah le ta kan vetsah got nahi ve. Ka deilhen ka chate, ngailutna jal in keiman vanmun ka laltouna mun seraphim hon eivahchoina mun sangin hiche tahsa le lhagao a neivahchoina mun u keiman ka ngai jon, ka lha ngei jon, ka ngailut ka chate vil dingin keima ka hung e. Anina a, vanmun a vahchoi la ka jah hi, lhagao a vahchoi la ahin, hiche lai mun a ka jah tahsa ka sem, keima eivahchoi dinga ka sem, ka lim le ka melpu a ka sem, ka chaten tahsa keima eivahchoi nau o, keiman ka ngainom joi. Abana, a caption chu khu ga ngai kit hiti uve o. Koiham Pathen o ahipoi tia. Koiham Pathen mukha, no one. Koiham vangam gache a hung kile kit a. Simol a khu kisim suh be le nal cheh kit ding dan in na, ahinla. Vangset um tah in thil a Doctor Hegin number ka nei jou pon kei hin. Hia chu a status ka mu jou pon na. Ai ha, koiham Pathen o ahipoi tia. Koiham Pathen mukha, no one. Aga ti kit a. Nal a nal thei te ka sopi teu. Sei ding bei kei kei jing e. Hita hi na, nop an ning, chabep kikhet lha jing u chu. Ami Pathen thu a hi i hung din a, Bible a Pathen standard doctrine khat, ahilou le standard belief khat eipeh nau Pathen thu a i hung pankhom soh kei teng, mi jouse hi kihou di dan khat um. A Bible jong pom talou a, ama nop chabep khat Bible a umlou pan alhep lha uva hitai dei dei kijih u chu ipi kisei be ding. Hichu hol kalval a ngol ding mi um talou hi o. Ahia chu, hichu hi Bible a umlou beh beh a i kihil tah jeh a chu mi sang kahe joi, kaching uve ati uva, mi jouse mi ngol a mu uva na. Hiti hi jing u hi. Ha sei jong ngai ta hi. Amu a ga nui khom te ta kan highlight mei mei hin a. Chuchu hi in, hia chu tun lha i pu pau PS lekha su hi in, ting ta le, thil ngol kichihsa, Pathen mang hi in chu ting ta le chulai Doctor Hegin status khat hi. I vet na hi le, mi pha tah tah hi u hi. Chule mi nom tah tah hi diu ka tahsan hi. Pathen jong hi ahe uve kati chu. Ahivanga, ahi ding dol ta Pathen akhet kha lou pau hi amo dinga vangsetna len pen ahi in. Ajeh chu Pathen thu Bible kiti hi nahsah nei talou piu a. Hiche jeh a hitia hi gammang u ahin na. Hia chu point of no return kati hi chu holoi hung lhung teitei diu ahi. In chuteng tah le, hitia hi johsah peh uva le hung ngol be be diu. O, chuteng tah le tua hi a insung condition ho jong tamtah thu kihe chu. Thilha na bol ngol dan na, akitoh thei lou dan. Insung u nopmona tamtah lhun dan tamtah um chu. Ahivanga very personal, mi privacy ki invade nom lou ahin. Ama bou tahsan thudol a hiche kah bou chu kisei lele nom thu ahin. Chinkholam tabang a kamjao a gamtin kisei a na. Hitia hi thu kisei go ahipoi. Pathen thu toh akitoh lou nau bou chu kikohmo nom ahin. Hichu hin, i ngailut uva ahile taopeh jing hitiuvin, i taopehna kalval uva jong Pathen thu gil tahtah le ahetthem na teitei dia kihil ahitan, ahinla amo loi hi. Angai u, aputsoi uva, na, hitia chu, hitia chu, kiletsah tah hinkho mang jing ahitauvin. Mi hil hahsa tah, mi pui hahsa tah ding, chuteng tah le. Amo seh seh hi nampi sudam dinga kigel, a Diabol a lhep lhau ahitan. Ahivanga chu la, thilha ahi lam chau kihet thei lou lou a lhau ahitan. Vangset umtah mihem chu ahiuve. Hichu hitante tun lha a themkhat i ga vetna, i vet lhah nom u chu. Hichun, mua chomkhat, masanga sotpi a bol ding sa khat chu akibol man lou, phat kinei thei lou jeh a chu tuni themkhat phat hung kimang hen tia kahin bol thu ahin. I nui jeh uva nui khom hitiuvin, na, i kapi nom uva la kapi hitiuvin, ngol i sah uva la ngol sa hitiuvin, aphoh nom jong phoh hitiuvin, ahil thei tong hil thei jing hitiuvin. Ajeh chu loi le pai kivoppi kineipi tahtah mi jong nom jing diu ahin. Pathen i hetna nau a, Pathen thu a kibulphu mihem i hina nau a, hitobang thil angol lou hi i hil jing diu ti kasei doh nom e. Pathen phattheiboh in tin damsel i ti mangpha hitiuve.